الوظيفة الخامسة أن لا يدع المحمودة، أن لا يدع طالب العلم فنا من العلوم المحمودة ولا نوعا من أنواعه إلا وينظر فيه نظرا يطلع به على مقاصده وغاياته. Bermula tugas yang kelima, bahwa bék ditinggalkan oleh pencari ilmu akan satu bidang daripada segala ilmu yang terpuji, dan tidak meninggalkan satu bahagian dari segala bahagian-bahagiannya ilmu yang terpuji, kecuali dan memperhatikan ia pencari ilmu dalamnya bidang akan sebagai perhatian yang memaklumi ia dengannya perhatian di atas tujuannya bidang ilmu tersebut dan titik penghabisannya. Tugaih nyang keulimong tanyoe beuet di sampéng taselesaikan ilmu fardhu ain, yaitu tauhid, fikih, dan tasawuf. Seluruh bidang ilmu yang terpuji beutagawa mandum. Bék óh watée dipeugah lé gob ka tahe. Nyoe meunyoe geutanyoe tacok jalur memperbanyakkan ilmu. Meunyoe ka tacok jalur memperbanyakkan ibadat, lheueh ilmu fardhu ain nyan hana tamah lé beuet. Ibadat tok nyoe ureuëng nyang tamah beuet. Seluruh ilmu yang terpuji menurut pandangan agama beu-ék takuasai mandum. Kemudian jika menolong akan penuntut ilmu oleh umur, kiban cara ditulông geutanyoe lé ilmu. Panyang umu, maksud jih menuntut ia akan memperdalam dalamnya fan. Meunyoe umu panyang, lheueh takuasai bacut, tapeulhok lom bidang ilmu, ilmu yang terpuji. Wa illa, meunyoe umu paneuk, berbimbang ia dengan yang paling penting daripadanya ilmu yang terpuji. Karena di pihak ilmu yang terpuji, na yang penting, na yang sangat penting. Meunyoe ék na watée panyang umu, beumuphom mandum. Meunyoe hana, tacok yang paling penting. Wastaufa, dan menuntut sempurna ia, yang aham nyan pih bék tanggong-tanggong, beuputôh surah dan meneupi ia daripada yang sisa. Hana lam lhok, bak riyeuk mantong. Tataraf kan teupi, tarafun teupi di lam dhammah raf'un. Bak binéh laôt, meunyoe tabahur ka bak teungoh laôt. Memperdalam, nyoe mengambil sedikit. Karena segala ilmu itu saling tolong-menolong. Na membantu, nyoe ka le jeuet teuk. Hana muphom tabeuet kitab nyoe, tabeuet kitab laén, ileumèe laén, muphom, kon terpisah, na saling tolong-menolong dan terikat dengan ba'd. Ilmu itu terikat, saling mengikat satu sama lain. Dan dituntut mengerti daripadanya ba'd pada fil hali, pada waktu itu, akan peue dimaklumi terlepas dari menjadi permusuhan. Demikian ilmu dengan sebab jahilnya seseorang. Yoh mantong jahé, hana tateupeue peue pembahasan dalam ilmu nyan. Geutanyoe seolah-olah bermusuhan, hana tertarik. Geusaat geutanyoe ka dalami, ka tapelajari, ka tahe teuh padahai kon musoh ngon saling tolong menolong. Geubeudôh laju syair nyan, nyan hana geutuléh. Fa innan nas a'da'u ma jahilu. Nyang ujong han rumoh lé. Nyang maksud nyan syair. Karena manusia adalah musuh barang yang belum mengerti mereka itu. Sesuatu yang hana tamangerti lom, nyan adalah musoh, beungéh teuh, hana mita eu, karena gohlom tateupeue. Geurangkaikan syair dengan firman Allah Ta'ala, "Wa idz lam yahtadu bihi fasayaquluna hadza ifkun qadim." Dan di ketika belum mengerti mereka itu dengannya sesuatu, maka selagi akan berkata mereka itu, "Ini hok." Lam Quran kon kana hok, hok qadim. Ka jameun kon, ka jameun kon ka nyan hok. Nyan gara-gara gohlom jiteupeue. Óh ka jiteupeue ka hana jipeuleueh, peuleueh lé. Kheun syair nyan neukalon kan terikat antara firman dengan syair. Tetapi beumuphom, kon Quran geucok bak syair. Syair geucok bak Quran. Isi Quran susah untuk dipahami, meunyoe ka nyanyi ka galak ureuëng. Nyanyian, song. Meunyoe ka song ka galak ureuëng. Meunyoe tapeugah firman, krot laju. Nyoe firman. Nyan keuh inoe tertipu geutanyoe muslim nyang hana beuet, nyang hana carông, hana mengerti. Óh jipeugah lé kafé, sang-sang haba jih, padahai haba Quran. Ka jituléh dalam buku jih. Hana jipeugah qala ta'ala, pane qala ta'ala jih, hana dimeuiman. Tapi ileumé Quran dicue, dipelajari, nyan dum carông gob. Carông geutanyoe tinggai Quran gadoh ngon hok koran. Wa may yaku dza famin murrin maridun yajid murran bihil ma'az zalala. Dan seseorang yang adalah mempunyai mulut yang rasa pahit, nyan na mupu barih lom, maridun pu, maridin. Maridun. Ureuëng nyang ban puléh demam, ureuëng sakét demam biasa phét babah. Nyan ureuëng nyan. Dza famin murrin maridun. Ureuëng nyang sakét sehingga ka meurasa phét babah. Memperdapat ia akan rasa pahit dengan sebabnya babah yang pahit akan air zaura. Air yang sangat enak, sangat tawar, ureuëng laén óh ijieb mangat that ikheun. Igat nyan kon beda. Nyang keuh perbedaan, beda tipis antara ureuëng phét babah ngon hana phét. Ureuëng phét babah, ié mangat, ié tabeue phét. Ureuëng hana phét babah ka keuh tabeue mangat. Teuséh-séh lé geujieb bacut. Nyoe bunoe kon ka krot. Nyan makna hom hana teupeue. Peue zalala. Kalon kamoe laju nak jeulaih. Nyang penting surah. Air bersih dan tawar. Fal ulum ala darajatiha. Maka bermula segala ilmu itu di atas derajatnya. Na tingkatan, na pembahagian. Ilmu nyan na pembahagian-pembahagian. Imma salikah bil abdi ilallahi ta'ala. Adakala ilmu nyan menjadi petunjuk dengan hamba menuju kepada Allah Ta'ala. Na ilmu nyang diintat sidroe-droe hamba Allah menuju kepada Allah. Lagée ilmu makrifah. Ureuëng nyang ka trok bak tingkat makrifah dan sesuatu yang ada sangkut paut dengan makrifah, nyan dimé hamba kepada Allah. Deuh Allah dengan mata hati. Au mu'inah ala suluk nau'an minal i'anah. Na cit ilmu nyang menjadi penolong ateueh menempuh jalan menuju kepada Allah, satu nok daripada i'anah. Menolong apa saja. Lagée ilmu nyang memisahkan di antara gurisan-gurisan até antara malakiyah dan syaitaniyah. Sah lam até, sah lam até na dari malaikat, na dari Pak Syekh, hana keutinggalan igat nyan. Geumeu'en bak até geutanyoe hamba. Nyan meunyoe sah daripada malaikat membantu menempuh jalan hamba dekat dengan Allah. Dan baginya ilmu itu ada posisi yang diaturkan pada dekat dan jauh daripada tujuan. Masing-masing ilmu nyan pembantu untuk menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah na lom posisi yang diaturkan. Na nyang toe na nyang jiôh daripada tujuan. Wal qiwamu biha hafazatun ka huffazir ribat wasaghur. Dan bermula pengurus dengannya ilmu itu pemeliharaan. Lagée pemeliharaan balée, benteng, dan bagi tiep-tiep satu itu ada kedudukan martabat. Dan baginya tiep-tiep satu dengan sekira-kira derajatnya itu fahla di nanggroe akhirat apabila dikasatkan dengannya akan zat Allah Taala. Ilmu nyang jeuet keu peunolong bunoe nyan pih na meuatu-atu jih, kon santeut deurajat mandum. Na nyang toe ngon tujuan, na nyang jiôh ngon tujuan. Geutanyoe peununtut, makna qiwam hinan, ureuëng khidmah iéleumé, yaitu ureuëng tuntut iéleumé, ureuëng beuet, nyan meurupakan ureuëng peulihara, karena tanpa na ureuëng beuet, ureuëng tuntut iéleumé, iéleumé nyan akan gadôh. Saban that lagée ureuëng jaga benteng bak ujong nanggroe, na teumpat nyang mudah ditamong musoh. oleh pemimpin negara bidang keamanan, geupeuduek teuntra-teuntra inan untuk jaga nanggroe, jaga benteng bék tamong musoh. Ureuëng beuet nyan keuh ureuëng jaga iéleumé bék sampai gadôh. Hufazir ribat was-saghur. Ribatat meunyoe makna pusaka balée. Hinoe watée geumurit, wa mawadi'ul lati yurabitu fihal mujahiduna hifzan li hauzatil Islam kaila yahjumu alaihil adu. Berarti makna maksud hinoe ribatat dan saghur ataf tafsir. Ujong nanggroe nyang mudah itamong musoh. Dan bagi tiep-tiep satu itu ada martabat. Bagi tiep-tiep satu nok daripada ilmu yang penolong untuk menempuh jalan mendekatkan diri seorang hamba kepada Allah, na tingkatan-tingkatan lom. Dan baginya tiep-tiep satu dengan sekira-kira derajatnya itu, fahla di nanggroe akhirat, ureuëng beuet. Ureuëng beuet tiep-tiep satu daripada nok iéleumé bunoe, meunurot tingkatan jih, na fahla. Teutapi, meurumpok fahla jak beuet geukait meunyoe takasat deungon beuet zat Allah Taala. Nyan geupeugah bak pelajaran akhlak. Tugas yang keenam, bahwa jangan memperdalam ia seseorang dalam satu bidang daripada le-le bidang ilmu sekaligus. Tiga beuet laju bubena iéleumé. Bal yura'i tartib, tetapi memelihara ia seseorang yang tuntut ilmu akan tartib. Makna tartib, nyang hak tapeudilée, tapeudilée. Nyang hak bak teungoh, bak teungoh. Nyang hak bak ujong, bak ujong. Wa yabtadi bil aham, dan memulai ia dengan yang sangat penting. Karena umur, apabila na umur tidak sanggup bagi seluruh ilmu pada kebiasaan, maka bermula yang ihtiyat itu bahwa mengambil ia seseorang daripada tiap-tiap sesuatu yang seelok-eloknya dan memadai ia daripadanya dengan tacok lom nyang leubeh penting. Karena umu meunyoe han lôt untuk tapasoe sekalian ilmu, leubeh ihtiyat tacok nyang gét dan tapeumada dengan sedikit. Dan mempergunakan akan kekang kulli quwwatin wa tamamiha, segenap kekuatan, dan mempergunakan segenap kekuatannya pada yang mudah daripada ilmunya. Bék tabeuet nyang payah-payah, nyang mudah-mudah ilée, nyang dianya. Ho ka. Ila istikmalil ilmi, tacok nyang mudah hingga tuntut sempurna ilmu, nyang dianya istikmal itu peue nyan kamoe buet lagoe. Dan mempergunakan peue nyoe, segala kekuatan. Segala kekuatan pada yang mudah daripada ilmunya, yang mudah ilée tacok, hingga trok bak tuntut sempurna ilmu, yang dianya ilmu yang tatuntut nyan siteungoh daripada seumulia-mulia ilmu, dan dianya itu ilmu akhirat. Ilmu akhirat, ilmu nyang hana meusangkut paut dengan manusia, ilmu untuk memperbaiki hati, kon ilmu muamalat, ilmu mukabalah muamalat tu muka capat. Ha, muka capat. Ha. Ilmu akhirat untuk memperbaiki hati, nyan asyraf. Nyan tacok nyang mudah-mudah hingga enteuk bacut-bacut menjadi sempurna. A'ni. Ulôn keuheundaki dua boh bahagi, ya, ilmu akhirat. Saboh muamalah, saboh teuk mukasyafah. Muamalah na tatu'oh ibadat, fikih. Meunyoe hana tatu'oh ibadat, capah-capah, hana jadeh teuhah, teutôp keudroe. Ora mukasyafah seumayang hana sah. Keunan teuingat seujarah muta'allim, adoe aduen. Sidroe jak beuet, sidroe jak ibadat. Bak geutreun dari rumoh, meusireuk, meugila cangguek. Sayang keu cangguek, makhluk Tuhan ka maté geuculok lam keupiah. Jak ibadat laju. Nyang sidroe teuk geujak beuet ilée. Bak geubeuet-beuet geuteupeue bangke cangguek nyan najih, han jeuet tamé lam seumayang. Geujak seutôt-seutôt abang geuh nyang ka culok bangke cangguek lam keupiah bunoe na teuho lé. Ka gaéb ideh lam gli, tapi ngon kong ideh. Na sah seumayang. Nyang keujeuet han jeuet, han jeuet pisah muamalah dengan mukasyafah. Harus muamalah ilée dudoe baru teuhah capah nyan, teuhah keudroe hana payah tabuka, walaupun dalam bentuk tulisan muka capah payah buka. Hana payah buka, teuhah keudroe. Lheueh tabeuet, tabeuramal, nyan capah nyan teuhah keudroe. Bék reuncana buka, pike lagée kitab jeuet tabuka-buka, tatôb lé. Kon. Ghayatul mukasyafah ma'rifatullahi ta'ala. Paling ujong ilmu mukasyafah mengenal Allah Ta'ala. Bak teumpat laén geupeugah, turi Allah dengan Allah di ureuëng nyan. Karena ka deuh, meunyoe geutanyoe turi Allah dengan makhluk, bikinan dengan bikinan Allah ataupun alam. Dan tidaklah ulôn keuheundaki dengan mukasyafah, ghayah mukasyafah guna ma'rifah Allah, iktikad yang diambil akannya iktikad oleh orang awam secara turun-temurun atau mengaji. Nyan ka lom. Ghayah mukasyafah bunoe makrifah Allah Taala. Makrifah nyan kan ata nyang diiktikeuet lé ureuëng awam karena ka turun-temurun dari ureuëng chik geukheun. Ayah gobnyan lagée nyan iktikeuet, trok bak aneuëk lagée nyan cit. Adakala ayah gobnyan hana, gobnyan nyang na meurumpok gurée geujak meurunoe. Nyan, kon nyan. Surah bunoe ju. Hana pat tabeuet makrifah. Meunyoe makrifah nyang hakikiah, hana asi makrifah au waluddin makrifatullah, jih beuet. La tasihhul ibadah illa bima'rifatil ma'bud, nyan beuet. Makrifah inoe nyang geutuléh ghayatul mukasyafah ma'rifatullah hana beuet. Dan kon iéleumé geupeutreun daripada ayah keupada aneuëk, gurée keupada murit. Han jeuet peutreun, han jeuet peubeuet, han jeuet seumeubeuet, han jeuet beuet. Pané cit troh keudroe, pajan troh, watée ka troh. Pajan troh, hom. Jalan nyang kana, suluk. Nyang keuh jalan suluk. Suluk kan menempuh jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ka toe droe geutanyoe deungon Allah, ka ridha Allah, geubi peue nyang galak geubi lé Allah keupada ureuëng nyang ka geuridha. Maka geutanyoe mencari ridha, kon mencari kasyaf, kon mencari makrifah, mencari ridha ilahi, Bèk hana mampu. Ya Allah Taala, iksyif, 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 iksyif. Kheun. Peuleueh ibadat sehingga Allah ridha. Lagèe ngon ureueng chik, perbandingan jih. Peue nyang seunang ayah geutanyoe? Bakong rukok, kupi atra. Nyan teupuwoe sabe. Hingga 'oh ka meurasa seunang até ayah keu geutanyoe, seudangkan abang adék geutanyoe hana, geutanyoe bak teungoh-teungoh. Nyan geusöm bak awak jih di ateueh dayub, geubalot-balot, geujok. Allah lagèe nyan cit. Igob ka hék di sulok, hana geubi kasyaf. Nyang hana sulok cit ka pulom. Geutanyoe karena yakin mencari keridhaan Allah, geubi. Jadi bèk salah jalur. Kon kasyaf nyang talakèe bak Allah, ridha. Lagèe bak ureueng chik bunoe, kon Honda talakèe, seunang até gobnyan tabloe. Yum jih kupi atra, bakong rukok, olipah. Olipah. Itu hana meulumpoe pih. Olipah ngon balot bakong hana. Man. Udép di zaman now hana. Hana muphom sejarah. Nyan keuh kon keuh ka lheueh surah bunoe kan. Makrifah nyan hana pat tabeuet dan hana soe seumeubeuet. Meunyoe na ureueng seumeubeuet, ureueng pungo. Bèk meudaleh keu lôn, di. Enteuk Abu cit meunyoe keu gob. Han teungeut geuéh meunyoe gohlom geukheun. Teuma inoe hana geutuléh pungo. Peugah mantong ata nyan han hasé deungon tabelajar. Walastu a'ni bihi, dan tidaklah lôn kehendaki dengan ghayah mukasyafah bunoe makrifah Allah, iktikad yang ditemui akannya oleh seorang awam karena pusaka. Pusaka dari gurèe geupeutreun keu murid, dari ayah geupeutreun keu aneuk, kon. Ataupun talab ufan, geuteumeung keudroe geujak beuet, kon cit. Wala tariq tahril kalam wal mujadalah, dan kon jalan pleuh kalam dan dawa-dawi pada mengsin pusat. Jadi masalah khilafiyah, pakon meunan Nabi? Ya, nyang beutôi. Sin sad, sin sad. Tahsin peubenteng kalam daripada dirong-rong oleh lawan. Seperti barang yang dianya barang itu tujuan ureueng peuleu-leu haba mutakallim nyan, ureueng galak ilmu kalam. Watèe geuistikmal ilmu kalam, ujong jih geupeubenteng kalam gobnyan bèk ék dirong-rong lé lawan, dipeusalah lé lawan, geupeutheun ngon cara bermacam cara. Nyan hana roh cit. Ureueng carông ileumèe meudawa nyan han meurumpok makrifah. Mandum kon kalon, pusaka kon, tabeuet kon, carông bak meudawa pih kon. Bal zalika, nyan barô nyoe. Padum boh kon lhèe, ya. Nyoe barô nyoe. Tetapi demikian, ghayah mukasyafah bunoe makrifah Allah, no'u yakinen, satu model keyakinan yang dianya model tersebut faedah cahaya yang geucurah akannya lé Allah Taala dalam hati hamba. Ya. Nyoe kan? Ai. Bèk enteuk ata lôn peugah, nyan phan. Kiriman, curahan. Kiriman dan curahan langsung daripada Allah. Nur phon. Bèk tanyong pat geucok nur nyan. Allah geutiek cahaya lam até sidroe-droe hamba, deungon na cahaya nyan peunoh keuyakinan. Yakin keu Allah bèk hana meuho teuk. Di dalam huwa ru'yatul iyan bi quwwatil iman, peunoh keuyakinan saboh saát geutanyoe akan deuh takalon Allah ngon mata ulèe. Sebab Karena jinoe kon keukuatan iman, kon deungon dali, kon deungon burhan, kon, au, ya. Kon deungon hujah dan burhan. Hana pakai meudawa hinan. Beuna keuyakinan Allah saboh saat akan takalon ngon mata ulée. Makna nyang keudua, nur yakin, ni dalam, nyang hana dalam, jangak mantong. Musyahadah ghuyub. Deuh nyang hana deuh bak ureuëng laén. Pakon geuhnyan deuh, di ureuëng laén hana deuh, gleh até. Ya. Meunyoe ka gleh até, deuh nyang hana deuh bak ureuëng laén. Nyan nok yakin. Bal mulahazatul asrar bi muhafazatil afkar. Tetapi maksud deungon nok yakin, deuh segala rahasia deungon sebab memelihara pikiran watée muraqabah, konsentrasi penuh kepada ingat Allah, ka gleh até, deuh teuk sesuatu yang merupakan rahasia Allah keu ureuëng laén, keu ureuëng nyan hana lé rahasia. Hana tatu'oh peugah. Sang nyang hana tatu'oh peugah, nyan keuh nyang beutôi. Nyoe tatu'oh peugah mantong salah. Tetapi demikian, ghayah mukasyafah makrifah Allah, satu nok keyakinan yang dianya keyakinan itu hasil daripada cahaya yang geucurah akannya cahaya oleh Allah Ta'ala dalam hati sidroe hamba yang sudah bersih dengan sebab mujahadah batinah, batinhu pu batinah, batinhu. Tahara bil mujahadati batinah. Dalam hati seseorang hamba yang telah mensucikan ia hamba dengan melawan nafsu akan batinnya daripada segala kotoran. Nyang jeuet tabeuet peue beurati mempelajari teuh nyang kuto dalam até. Peunyakét hana gét, akhlaqus su' teuh. Olehnya mempelajari akhlakul karimah teuh. Olehnya mempelajari cara mensucikannya, kemudian mempraktekkannya. Nyan beutôi. Taharahu, até nyang ka dipeugleh lé hamba deungon mujahadah, lawan. Lawan nafsu, lawan keinginan untuk dengki, keinginan untuk ria, takabur, ujub, talawan mandum. Tapasoe nyang gét. Dumna tapasoe, sehingga sampai ia kepada martabat iman Abi Bakar radhiyallahu an. Meunyoe ék trok na kalimat ilikot, nau'u yakinen, keunan bunoe? Nok yakin, hasil daripada nur. Tapinah nyang brok lam até, tapeusuci, hingga trok martabat keyakinan Abu Bakar. Yang sekira ditimbangkan dengan iman sekalian alam, sungguh berat ianya iman Abu Bakar. Sebagaimana barang yang membuktikan baginya dengannya oleh Sayyidul Basyar. Bèk ata sabe, Sayyidul Mursalin. Tuka sigoe-goe. Ubena nama Nabi 204 nyan. Nyang ka Sayyidul Basyar uroe nyoe. Biasa Sayyidul Mursalin sallallahu alaihi wasallam. Nyan én geuyue peugleh até, barô meurumpok nok yakin bunoe. Berarti kan ka mudah that. Kan ngon siribèe tameuratéb, ka laju teuhah capah. Nyan capah teuhah, capah lincah. Di Indrapuri, ya, ugroe, capah lincah ugroe. Na di Indrapuri blah rot wie, ya. Hai tapike tanyoe bak meuribée-ribée ureuëng ka sah laju. Dan sabab meuratéb. Ratéb pih hana gét roh. Ka meudeuet-deuet inan. Fama indi, anna ma ya'taqiduhul ami wa yurattibuhul mutakallim ladzi la yazidu 'alal ami illa fi su'atil kalam, wa li ajlihi summiyat sana'atuhu kalaman kana ya'juzu anhu Umar wa Utsman wa Ali wa sairus sahabah. Dan tidaklah lôn, nyoe Imam Ghazali, maka tidak di sisi lôn bahwa sungguh barang nyang diiktikeuet akan nyan barang oleh ureuëng awam. Keunan bunoe, walastu a'ni ghayah mukasyafah ma'rifah Allah, kon maksud lôn kheun Imam Ghazali iktikeuet ureuëng awam, karena dari ayah geupeutreun keu nyan bak gurée geubeuet dan kon cara meudawa-dawi. Nyoe ka geupeugah lom. Maka tidak di sisi lôn bahwa sungguh barang nyang diiktikeuet akan nyan barang lé ureuëng awam. Dua macam bunoe, wirasatan ataupun talaqqufan. Pusaka atau belajar. Dan diatô akan nyan barang oleh mutakallim nyang ata ukeue nyan. Tariq tahriril kalam wal mujadalah. Ureuëng carông peugah haba, carông meudawa. Nyang hana leubeh di ateueh ureuëng awam keucuali pada peugah tutoe. Santeut Imam Ghazali peugah, kon lôn peugah. Ureuëng carông meudawa bunoe bak geuatô safsatah, geuatô kias, geuatô qadhiyah, nyan carông geuh nyan. Di segi laén santeut ngon ureuëng awam. Dan karenanya carông that peugét-peugét tutoe geupeunan buet geuh nyan kalam. Ulama kalam meukeun. Nyan kon ulama tauhid. Ulama carông peugah haba. Adalah yang leumoh daripadanya oleh Umar. Pakon martabat nyang paleng tinggi meurumpok nur nyang geucurah lé Allah lam até Abu Bakar. Umar tinggai likot, Utsman, Ali tinggai likot, sahabat laén tinggai likot. Nyan kareuna ata bunoe. Kareuna gobnyan han jeuet geuurai kalam, kareuna gobnyan hana meurumpok pusaka, hana geubeulajar ilmu makrifah. Kon, kon. Radhiyallahu anhum hatta kana yufdiluhum Abu Bakar bisir, sehingga adalah mengatasi akan mereka itu sahabat mandum oleh Abu Bakar. Deungon peue geuatasi? Kon ngon geubeulajar, kon ngon geupusakai ilmu makrifah, kon beulajar ilmu makrifah, kon carông meudawa, kon mandum. Peue cit? Bisirril ladzi wukkira fi sadrihi, dengan satu rahasia yang disimpan dalam hatinya Abu Bakar. Bahkan dalam saboh hadis, nyoe dalam, hana leubeh Abu Bakar dengan kelebihan puasa, sembahyang, tidak. Kon le puasa Abu Bakar hingga tinggi that nur iman lam até, kon le seumayang, tetapi dengan sesuatu yang disimpan dalam hatinya, ya, bunoe nurun. Yaqdhifuhullah fi qalbi abdin tahharahu ujong bil mujahadati. Mujahadah pangkai, kon peule seumayang dan puasa. Baroe keunan teuingat baroe, ureuëng nyoe hana ibadat deungon jawareh. Paléng-paléng na seumayang rawatib, ibadat ngon até. Ibadat ngon até paléng tinggi hareuga jih. Nyan keuh inan jiduek surah hadis, "Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati alfi sanah." Kon tafakkur di lapangan. Marilah sama-sama kita berdoa kepada para syuhada. Dimulai. Soe kheun? Peue nan ureuëng kheun nyan? Inspektur upacara. Mengheningkan cipta. Mulai. Nah, ladum menurut agama masing-masing. Nyan kheueh penyebab leubeh iman Abu Bakar dengan mandum manusia nyang laén, termasuk sahabat nyang paling top. Nah, nurun yaqdhifuhullah fi qalbihi. Pajan meurumpok, bèk tuwoe, pajan meurumpok. Tabloe ridha Allah, kon nur nyan talakée. Maka awak meulagu, "Ya Nur." Nyoe lagu tu. Ata Abuya Jamal, eh? Ya. Oh, ya. Ka hana trok? Hana trok. Padum geuhôi ka. Hana trok cit. Pakon ngon lidah ya Nur. Até kuto, hana payah kheun ngon lidah. Cuma peugleh, menurut meutuléh inoe, kon menurut lôn. Ladôm ureuëng ka menurut gobnyan lam sapu. Nyoe kan? Ha, teuma bèk takheun lé ya Nur, nyan kheun laju. Geutanyoe beuet beumuphom, meurumpok nur nyang geucurah lé Allah lam até hingga jadi makrifah, kasyaf makrifah, kon deungon tahôi ya Nur. Ulang-ulang kan, Abuya geuulang-ulang nan kan. Ya Nur, han peue laén hana lam até, na ngon lidah, bèk salah that cit. Salah bacut na cit. Rot na salah bacut. Diiktimad lé ureuëng ngon nyan sang meurumpok nur nyang geucurah lé Allah lam até bunoe. Kon. Nyan kheun-kheun laju, tetapi meurumpok cahaya yang membawa kita kepada makrifah Allah, hadiah daripada Allah, bifadlillah. Cuman pangkai mencari ridha, nyan pih bèk bak spanduk. Lawét nyoe ka bak medsos, awak ék keu anggota nyan caleg mencari ridha Allah. Ha, jadi. Ngati mandum nyan. Itu ka salah lom. Ka lheueh hék tatuléh bak medsos mencari ridha Allah, na cit lagèe kaca. Oh, kaca, kaca. Sirril ladzi wuqira fi sadri. Wal ajabu, Imam Ghazali na cit hireuen geupeugah. Mimma yasma'u misla hadhil aqwal min sahibi syar'i, salawatullah wa salamuhu alaihi, tsumma yazdari ma yasma'uhu ala waqfihi. Bermula keajaiban itu daripada orang-orang yang mendengar ia akan misil ini perkataan daripada po syarak, yaitu Nabi. Rahmat Allah dan salamnya di atasnya po syarak. Kemudian menghina ia. Geudeungoe haba Nabi bunoe na sesuatu nyang simpan dalam dada Abu Bakar. Ngon nyang geupeukhek barang nyang mendengar ia akannya barang. Geupeukhek ala waqfih, atas berhentinya, geuwakaf laju ata nyang geudeungoe nyan hana geulanjut lé. Dan geudakwah bahwa sungguhnya apa yang dia dengar itu siteungoh daripada atra nyang geupeuna-peuna lé ulama sufi, ka keudeh meudaleh. Nyan hana bak Nabi nyang pane na rahsia-rahsia geutroh lam dada. Nyan ulama tasawuf, ureuëng-ureuëng suluk peugét, nak taikot gobnyan. Ha, nak meurumpok ilahi, anta maqsudi wa ridhaka mat, nyan nyang paloe lom. Dan bahwa sungguh demikian itu tidak sanggup dipikirkan, hai ka bak ulée teuh. Ha. Fayanbaghi an tuqallida. Nyan makna nyang baréh tata hamzah nyan. Tata idda. Bèk hana takheun laju, peue nyang jeuet. An tata idda fiha, fi hadza, maka sepatutnya bahwa engkau perlahan-lahan pada ini. Bék óh lheueh tadeungoe tapeugah laju nyan ata geuciptakan lé ureuëng sufi. Deungoe, peurhati peue atra nyang geupeugah. Wa indahu, peue nyan? Dayyaqat ra'sul mal. Dayyaqta peue? Dayyaqta. Dayyaqta nyang beutôi. Na cit diat. Dan keutika hana taseumike, tadeungoe meukeuleueh mantong, tacok keusimpulan laju, ka gata beuh pangkai. Pangkai nyang paleng rayeuk padahai, meunyoe tatem peurhatikan, tadeungoe beugét-gét, bék tacok keusimpulan bagah-bagah. Rugoe. Ka engkau sia-sia akan modal nyang paleng rayeuk. Oleh karena demikian, hanjeuet tadeungoe seupintas tacok keusimpulan salah, maka hendaklah kamu itu loba di ateueh mengenal demikian sir. Ya. Peue atra sebenarnya rahasia nyan nyang sampai leubeh Abu Bakar kon hanya ngon sahabat mantong, ateueh seukalian alam. Nyoe kan? Ubena manusia tacéng iman lheueh keu Abu Bakar mantong. Jadi, beuna rasa ingin tahu peue atra sir nyang geucurahkan dalam dada. Al-kharij an bidha'atil fuqaha wal mutakallimin. Nyang sir nyan hana dalam balum fuqaha dan ureuëng ulama kalam. Hana meurumpok ngon tabeuet fikih mantong, cara meudawa mantong, hana meurumpok nyan. Ho ka. Wala yursyiduka ilaihil illa, dan tidak akan menunjuki kamu kepadanya sir kecuali loba kamu pada menuntut ilmu. Beuna loba bak tatuntut ilmu, oleh nyan kon nan mantong. Sesuatu yang hilang hana terdapat dalam fikih dan ulama kalam, taseutôt pat atra nyan. Teuntée dak jawaban jih na dalam ilmu akhirat. Ilmu akhirat bunoe kombinasi daripada muamalah dan mukasyafah. Ka nyoe ka keusimpulan. Nyang teungeut bunoe kan ka jeuet bleuet. Kesimpulan, maka bermula yang paling mulia ilmu dan yang paling ujong ka trok bak puncak jin, ka trok bak puncak Gunong Salak. Ma'rifatullah Azza wa Jalla. Ilmu yang paling mulia, paling tinggi, makrifah Allah Taala. Nyan hana lé u ateueh nyan. Wa huwa bahrun la yudrak muntaha ghauruh. Dan dianya ilmu makrifah ibarat laut yang tidak diketahui sampai ke mana dalamnya. Dum na lhok hana soe tu'en. Wa aqsa darajatil basyar fihi rutbatul anbiya. Dan bermula yang paling tinggi derajat manusia tentang ilmu makrifah, martabat nabi. Nabi nyang tinggi that makrifah. Lam kawan nabi pun, nabi geutanyoe ilée di ateueh that, karena nabi geutanyoe geuturi Allah deungon langsong geukalon ngon mata ulée. Para nabi nyang laén ngon mata até. Aulia ngon mata até. Summal aulia, lumboi lhée, ya. Lumboi dua. Kemudian alladzina yalunahum, ulama was sulaha. Ya. Aulia itamong siddiqun. Dan sungguh diriwayatkan bahwa sungguhnya pekerjaan di mimpi orang akan bentuk dua droe hakim daripada segala hukama mutaqaddimin dalam satu masjid. Dan dalam tangan salah satu daripada keduanya secarik kertas, dalamnya kertas meutuléh, "In ahsanta kulla syai'in fala tadhunnanna annaka ahsanta syai'an hatta ta'rifallaha ta'ala, fa ta'lama annahu musabbibul asbab wa mujidul asya." Sidroe hakim meutuléh bak keureutah nyang na bak jaroe gobnyan, "Meunyoe gata peubuet gét sihabéh-habéh sesuatu, ubena sesuatu tapeubuet nyang gét, maka bék gata sangka sagai-sagai bahwa sunggoh gata ka tapeubuet gét akan sesuatu." Nyan habéh. Habéh na sesuatu tapeubuet nyang gét. Han geubi sangka geutanyoe ka teugolong ureuëng peugét sesuatu, padahai ka habéh sesuatu tapeugét. Hana geukira cit lom. Barô geukira sehingga engkau mengenal Allah Ta'ala. Dan gata yakin lom bahwa sunggoh Allah ureuëng peuna segala sebab dan ureuëng peuna segala sesuatu. Nyang ka sidroe. Dan bak jaroe hakim nyang laén meutuléh bak keureutah, "Na lah lôn sibeulom bahwa ulôn keunal akan Allah Ta'ala, ulôn jieb ié dan ulôn puléh grah. Sehingga apabila lôn keunal akannya Allah, puléh grah lôn tanpa minum air." Nyan haba tinggi. Hana muphom teuh ka hana. Haba ureuëng rayeuk. Jadi, bunoe segala sesuatu ka geupeubuet nyang paleng gét, hana kira. Barô geukira meunyoe na makrifah Allah. Oleh nyan, Allah pencipta segala sebab. Allah pencipta segala sesuatu. Nyang sidroe teuk, yoh gohlom lôn turi Allah, óh grah payah jieb ié barô puléh grah. Watée ka geuturi Allah, puléh grah keudroe, hana payah jieb ié lé. Nyan keuh beda. Beda makrifah yang sebenarnya hingga hana lé meusangkot dengan asbab. Nyang phon bunoe Allah ureuëng peuna segala asbab, termasuk asbab puléh grah dengan jieb ié nyang tingkat rendah. Tingkat tinggi, puléh grah nyan buet Allah, jeuet ngon jieb ié, jeuet ngon kon jieb ié. Tingkat tinggi. Wadhifah yang ketujuh, bahwa bék diperdalam ianya seseorang dalam satu bidang ilmu sehingga menyempurna ia akan bidang yang sebelumnya. Gohlom tamat kitab likot tabeuet, ka tabeuet kitab laén, sehingga lagée, ya, ka beutôi, ya. Buet drob darut, adam deh nyang ka idrob ipajoh laju ilée. Nyoe kon, jieu laén leubeh rayeuk, ipeuleueh nyoe, idrob jih. Nyoe ka hana lé. Jih gohlom teuntée meuteumeung, uba meuteumeung ka deuh laén lom. Nyan teumasok geutanyoe bita dara barô lagée nyan cit. Hingga meuploh boh hana jadi. Kalon laju bupai, asai ka nyoe inong bék khunsa muskil. Tageue-geue nampan tu. Ka jeuet. Oke. Alladzi qablah. Fa innal ulum murattabah tartiban daruriyan. Karena yang namanya ilmu itu teratur akan sebagai tartib daruri ke nazari. Hana payah taatô meuatô keudroe, ka lheueh tabeuet kitab nyang rendah, lheueh nyan jiék keudroe keupada kitab nyang ateueh nyan, ateueh nyan dan seterusnya. Bék meulompat. Bék beberapa bidang ilmu sekaligus saboh-saboh tahap. Wa ba'duha tariqun ila ba'din. Sebahagian daripada ilmu jalan kepada sebahagian yang lain, lagée nahu, saraf, mantek, usul, ma'ani, bayan, badi'. Nyan untuk jeuet tabaca, tapeulajari ilmu nyang laén. Wal muwaffaq, ureuëng nyang kana taufik, peutunyok daripada Allah keu jalan nyang beutôi, man ra'a dzalikat tartib wat tadrij. Ureuëng nyang geupeulihara dari demikian tartib, tailmé ilée, tapeulajari, nyan baru laén, nyan laén lom, dan sedikit demi sedikit, hanjeuet daf'atan. Imam Ghazali hana rab até geutanyoe. Takot tapike-pike nyan ata gét. Kheun Allah Ta'ala, "Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatih." Mereka yang telah Kami beri akan mereka itu akan kitab, membaca oleh mereka itu akan kitab haqqa tilawatih. Nyan geutafsir lé Imam Ghazali, haqqa tilawatih kon bacaan nyang beutôi. Meunyoe terjemahkan nyan, "La yujawizuna fannan hatta yuhakkimuhu ilman wa amalan." Hana geulewati oleh mereka itu akan satu bidang daripada ilmu, sehingga memperkokoh oleh mereka itu akan ilmu, nisbah ilmu dan amal. Fan, bék bak ilmu tapuwoe. Sehingga memperkokoh oleh mereka itu akan fan, nisbah ilmu dan amal. Nyan inoe nyang tinggai tanyoe. Beu aju-aju, beu aju-aju. Sambung-sambung aju. Amai hana. Saboh bidang ilmu, lheueh tabeuet ta-amal, baru pinah u laén. Wal yakun qasduh fi kulli ilmin puan yataharrahu taraqqi ila ma huwa fauqah. Dan hendak adalah kasadnya ureuëng tuntut ilmu pada tiap-tiap ilmu yang dilum, dikasad ia seseorang akannya ilmu naik kepada barang yang dianya barang di atasnya. Óh tabelajar saboh-saboh iéleumé di kelas nyang ubit, na lam até cita-cita ék kepada kelas nyang leubeh rayeuk, kitab nyang leubeh rayeuk. Oleh karena demikian, lam até lagée nyan, ék laju keu sepatutnya bahwa bék dihuköm ateueh saboh iéleumé deungon fasad. Bék na ilmu nyang ka tatuntut lam até geutanyoe hana jikeubuet. Padahai cita-cita bunoe lheueh tapeulajari tingkat nyan taék u tingkat u ateueh. Li wuqu'il khulfu baina ashabihi fihi, karena terjadi berbeda pendapat di antara kawan-kawannya dalam bidangnya ilmu, na meudawa-dawa ngon-ngon, tacok keusimpulan hana jikeubuet meunan. Wala yakhuttu bi khattin wahidin, gara-gara tulisan seseorang. Na ureuëng teumuléh teuntang ilmu nyan hana beutôi. Au ahadin fihi, atau perorangan, kon ateueh nama golongan. Wala bi mukhalafatihim mujiba ilmihim bil amal. Dan bék tacok keusimpulan fasad ilmu nyan dengan sebab mukhalafah mereka itu ashab akan yang dipeuwajéb lé iéleumé mereka itu dengan amal. Keuwajéban geutanyoe lheueh na ilmu ta-amal, ta-eu ureuëng laén hana nyang amai. Meunyoe meunan iéleumé nyan hana jikeubuet, na fasad. Nyan ban cok keusimpulan. Gara-gara na dawa, gara-gara na tulisan, gara-gara na ureuëng hana amal ilmu. Maka meunyoe lagée nyan cara, gata kalon teuk saboh jamaah meninggalkan mereka itu pada aqliyat, ilmu i'tiqad, fiqhiyat, ilmu muamalat, beralasan mereka itu padanya ilmu tersebut dengan bahwa sungguhnya ilmu tersebut jikalau adalah baginya asal dalil, sungguh diperdapat la adrakahu. Sungguh memperdapat akan dalil oleh orang yang memilikinya ilmu tersebut. Geutinggai ilmu i'tiqad, ilmu fikih, hana geubeuet lé, hana geubeulajar lé. Alasan meunyoe ilmu nyan beunar, beutôi, teuntée lé ureuëng-ureuëng nyang ajar, mengajar ilmu tersebut geurumpok asal, geurumpok dali. Karena ureuëng nyan teungoh geumita dali, gohlom geurumpok. Ureuëng nyoe geucok keusimpulan laju iéleumé nyan fasad, iéleumé nyan hana beutôi, meunyoe beutôi sungguh geurumpok dalil. Dan, ho kalon, sungguh berlalulah buka ini syubhat dalam kitab Mi'yarul Ilmi. Nyan kesalahan tersebut ka lheueh likot bak céng iéleumé, Kitabu Mi'yaril Ilmi, hinan geupeuleueh salah-salah anggapan ureuëng teuntang ilmu akliyat dan fikihiyat. Dan gata kalon saboh keulompok mengiktikad oleh mereka itu akan bateue tong. Iéleumé meuubat, iéleumé cara meuubat. Bateue ju peugah hanjeuet beuet na. Pakon? Karena ada satu kesalahan yang melihat oleh mereka itu akan kesalahan daripada seorang tabib. Gara-gara na sidroe perawat, oh, isuntik maté ureuëng, cok keusimpulan laju, iéleumé tabib, iéleumé peumaté ureuëng. Dan satu kelompok mengiktikad mereka itu akan sah nujum. Ya. Na ureuëng geuiktikad ilmu nujum sah, padahai ilmu nyang geularang. Gara-gara sawab. Ittafaqa li wahid. Gara-gara beutôi keubeutulan bagi sidroe ureuëng. Bak geucari-cari angka, ya. Jodoh, angka jodoh. Beutôi, keubeutulan. Padahai keuheundak Allah keu gét keu ureuëng nyan. Oh, watée geupeupeue angka lé ahli nujum, cocok. Dan saboh keulompok geuiktikad bateue nujum karena kesalahan nyang keubeutulan bagi ureuëng laén. Nyang beutôi, wal kullu khata'un. Nyang beutôi mandum salah. Tetapi nyang beutôi sepatutnya bahwa mengenal ia akan sesuatu pada dirinya. Ka kayém lôn kheun-kheun beurokon pu. Geutanyoe geuyue meurunoe nak taturi teuh nyang beutôi. Meunyoe ka taturi nyang beutôi, barô taturi teuh ureuëng beutôi. A'rifil haqqa ta'rif ahlah. Kenal olehmu akan yang benar, baru engkau kenal orang yang benar. Nyang beutôi ka tatu'oh, maka taturi teuh nyang ureuëng beutôi. La ta'rifil haqqa bi ahlih. Bék gata turi beutôi deungon ahlinya. Artinya, meunyoe gobnyan peugah, beutôi mandum. Meunyoe kon gobnyan peugah, salah mandum. Nyan hanjeuet. Payah beulajar, nyak taturi teuh nyang beutôi, barô taturi ureuëng beutôi. Nyan talôn peugah beurokon, ka meurumpok lom. Meunyoe hinoe kiban geutuléh, bal yanbaghi an ya'rifasy fi nafsih, nyang keuh a'rifil haqqa ta'rif ahlah. Beutaturi sesuatu pada dirinya sesuatu, beutateupeue ilée peue ma op nyan. Ma op, aneuk op, nek op. Fala kulla ilmin yastaqillu bil ihatah bihi kullu syakhsin. Maka tidaklah seluruh ilmu sendirian dengan meliputi dengannya ilmu oleh tiep-tiep seseorang. Hana mandum ureuëng rata iéleumé jeuet geuh. Maka geutanyoe meunyoe taturi ureuëng carông, jak mita ilée carông itu apa sebenarnya. Baru taturi cah ureuëng, maha ureuëng muka ubat pih ureuëng carông. Le that peugah haba. Geutanyoe nyang muphom ureuëng carông le peugah, meurumpok tu ureuëng kuat peugah haba, peue beutôi, peue hana beutôi haba, nyan keu ureuëng carông geutanyoe. Hanjeuet. Dan karena demikian, berkatalah Ali, Allah. Nyoe pat nyang beutôi. Karena peue-peue nyang salah geutanyoe kan. La ta'rifil haqqa birrijal. Ha, hinan salah. La ta'rifil haqqa birrijal, a'rifil haqqa ta'rif ahlah. Bék gata kenal kebenaran dengan gara-gara ureuëng. Asai ureuëng nyang peugah mandum nyang bék. Pakri kiban kenal olehmu akan nyang beutôi, niscaya engkau kenal ahlinya beutôi. Nyang ka taturi teuh nyang beutôi, baru taturi ureuëng nyang beutôi. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا Mustafa.